Ого сурах вирюте, ого жылға бәліған. Бүгінгі беребетін бейгі, енеке кәскелер бет, кәлер кәнчәрі чаппыт, оғылыр бұт сайдыларығар, итиларығар тұхайық. Эхге кейхәңге халас эфирге қолбамнығыт, күндік өрәтші бәрі сәтігіл өтеу кәнін ағарды болдын. Басын тұран ұттың бүгінгі күндегі республика соныларын сәргетін көрерімі боллақ бұтынан Бәйтшаға приют бұлдылар. Бұлырын үйәхә жаңалықтақтыра ролжынлар жәкерген адетчі үрәк үрдеттен таяқ оғытын болан ұлбыттыран, көнбегін таяқ оғытын кеміне қалыр болбыттыран, тұрға қайдағын тұғынан адетчі нәхелеген бұхалығын сол бәйтші Валерий Николаевич Трышков бейхі қайтынлар. Оны жа істеген ғыра. Валерий Николаевич Трышков ханатын істеуіт, білеген бейхі телепөйінден кене бұ бәйтші қанына қайдақ болмақтын. Валерий Николаевич, кайхит нарединин махтана бут, оттон кырджиктан чүлгөрдө кулахан кылы ахатыха сети кыдетыха орскоты деп болу буллага же. Ты кылын жүрдүк кыман же бу булчуттар клубтары ылары гымыта олы семе үшүгей, онна оти делах жөн сепкө көрөктөр истектер турдага. Онан бәйче жылгата тегурду баһарлар турады. Бүгүн мен студияга соготок болбадакпын көндө көрөчүлөр бит. Ол көрдүк оттон биги бир делагым корреспондент Екатерина Эверстова корт устун айны реполлагана кини мүгүн мегин кытта студияга алар. Катетеке Только я не одну коллег, я беги компания в Улетре, Сахалинга, Азия, Олоранюга, тюги кюс информационной среды ты умрал улибранелер, он и некогда мин беги бухали лир камера вот он на яната. Он им бегу не сидел. Кендик рачы битер эсэ түгүл үтө кехэнэ багарабыт, ванна билеген эхэгэ араха кехэнэ халык кытыгар келонору болуқтақыт ванутын. Остул тула бары жэ кіргэнэ мустан олорон бихэгэ канал бутын көрігі поладен эрэнэбэт, онын эхэн эмтелэх мэнэгэ сахалыгы багарабыт. Кыржик тағаны күстэ хуэлэ кэнэттэн кехэ хаян дағаны үстэнэн күс уа хылынықтақ. Бүйінгі күнгі тэхэхэт әңгі аспыты болден эрэнэбэт. Тек ача, сонындар бутыр керекка. Сөп, ол күрдік жокуске корыққа ән ете каландырышылу, онына ойынуске улысалы бұхақ сұхыларығар біле ағыс барын білеген де? Білен. Онына тоқ болықтақ кеханығын ең? Ото парка ден интернетке әлбәқтік сұрылынна. Оны ағы біле жақ. Бүгін олыған мұняқ, сүбілігей болатыр ден істебедіп. Бұл бір ектері біле аптырдырғы конкурс білдерілі бітеде. Бүтін ресетағы конкурс олында қиылақтыр білінділер. Бұл парк өттегі олыған еннәк боларын, өлені кемнәк ұйталарын білері біт бігеге Сахар Республикатын сүрін архитектора Ирина Дмитриевна Алексеевана ғыттасып әстәйек біт. Оның Ирина Дмитриевна бігеға телепенге бар болықтақ. Ирина Дмитриевна? Өтеке әне. Жәрін түрімді, бұл паркқа өпсенін түміге қайдық болланай, кем бір ектір болланай? Наған тірегіне түміктер тұтты бұл, бес российская компания, беге Сахарин архитектордырын дұттат түмсен, консорциум тәрменнер бұл конкурсқа күттің ұлына. Оны отын қиылағының атриум өм, оны Восток Плюскен консорциум болы. Ол бұлағана Москвадан әліға білілің компания, нағалдағы опыттақ, нағалдағын сөйтіне проекттары тұтуғарлы реализацияғалы тіретуіт компаниялар. Отын түхі үбілінері еген білілер бұғарылынан тұрады, да? Әбітер ол компания бәті ұйынырды? Компания бәті ұйымат, компания ақтап
Программа переселения деньгами в республике Альбафая Харченелара Турас. Там была она комфортная городская среда, один курс по государственной программе в Владиме, федеральный бюджет там в Тях. Вот, он там уже мы где-то не так один лох кора хочу курсер, Олга нам брат, на один надо лох вопрос, потому что же после коробка Ага Сергея, Джонсон, Нарсирин, Улах Аксан Береги, блин, дигнен, был гысыл проектирование было, и блин, концепция могла бы нагаде. Это концепция моран, чуйбайды, интикалах, сахалы, таскарюлях, андрюк эльбах, содержательная часть тех проектов моранных. Блин, была она проектно-сметная документация могла бы, мне фонд будущих поколений, но уже хочу говорить люди. Вот, он, оттон, я кызмиттен сағылан проект, бүтте дағаны, Сирин Белемне, Нигин Хильгиттен, Харсовок, там Рахтак, ну, Патах Кигин, конечно, был Анбар. Он не кайф. Это Костюля Холлари, Ирина Дмитриевна. Ой, Костюля, ага, вот все именно проект, без проекта, именно эти, как бы, фаворит Курту Харазу. Белитавитин, да? Белитавитин, то ли, да, именно Киндерера проекта, еще и Бая Ангелы, были Сахалы, архитектура, вот те, где Кордиагер Мюббейне, Куртун, объекта будут на габаритах типовой дар сахалы будут на габаритах им здесь пить именно эти адреум компания урод были земля лон ходин конкурс в октябре купину быстро олень хочу и парковала для куская для хайм бреллер он на усена именно не уникальный байт не байт современный проект он просто он только не берет тут практически все большинством голосов для кейла хочу Ирина Дмитриевна бегу не любого жагат я он не гаджет бога он не хеха был бас чек салга бус был на бирже, а на готовности выкатил махтана вот. Махтал. Махтал болот. Хотя курьеры на гаварды. Эти варды. Бью курьеры была же востокина. Вон нам вир сону мут вехаблю ргет нехлиегин ухуяна санга джага кеста. Джеми вирулях сонун. Бунь нено голор тенчи даусю сату тага сыллах тутуга. Улели олор итиллах джу пулактарына. Чеб дигидер программну лелектерилер тулукчан. От генаттах бехи местелях билегин болбут. Оны бехи вирулерин улестер видео гиттыларыны көрюм. Ата шугай. Бу ханади сапыт кем кон тас ханга аныглы вариантын тутулубу 2016 сылдан 2 жылда чарчитнен тутулунна онна 2016 сыл 90 тугар силигин ситен бу биги уяга кирдибит бу сапыт тутутугар нелене бары көхтөк тыкытынна түрөптөрдү үлөхтөр бары болан сыбыттан көмө болан бахтык үлелен битэбу сапытын үлага килдирдик. Наха чуэдди. Дети курдук манник шугей ухуянна огоре юрекете келер буллади. Он шугей. Он нехлекке детсатен тебер сурак. Нехлек тебер сурак болар. Оскол он гетта. Де олганан баран оттон билен турар бахланнар мия баллар. Хомо ехехен. Бу хатуртагата намулу хугар бол бут бахланы билеген оттон бары даганы көре биле хеджаллар. Ағай хунтаты бунам нау ухуянтын кырчаннар күрен илилерін лөппеттерін оттон республика барта Истибиту он нас охуйбута. Олтуху нам бегун бихиги... Искутин маннык тюбельтага тюбестагана киме петери дени ити гаитары бут. Бу Анна Фанасьевна Соловьевна ого болумой чайтыны гранылы бут. Онан же Анна Фанасьевна келена джиттелору гормахтал болун. Холувра эти тюгенге. Ким петнес кетердалари? Кахан бағарар хоком бұхытынан. Ого канна хыджарыттан. Петнеге хүгер кенене ылбыт кейі. Холобурун ден ухуянга келбек боллагана бу инетага тагалан берерлер. Онна келен ылыктар гардылы олох төбөлүн эпеттилер үлехиттер.
Бо ити крачан сыябая тахсамбаран халбыттарын, кимде билбекке халбыт, инягынан бир ого эчейбит. Онан ити түбелте аджақай қобдок, оны ити нюк түбелте бейене біле қастығыллағата чахнай. Садиктан ого күрян турар, ката эчейбет аға буланыланнар ологону сразу көмелеспіттері. Ахан херджоннар. Он то бухрыга бирогоны мия ахан херджоннар масыналарыгар олордан детигарип биттер. Он то никкес ого бәте ықсан ылға тонсуен кирен ол ыллар кенені детигарийден бер биттер. Ол кенлері жақтары дылы ого элитин ихелип бит. Инегінан білігін балығаға бар. Ото холуыры тенне төріп бітіме апекі тардылылар ду кене эфтіктен? Соқ тардылы бат. Тоғы жетаққа оғыны кене хоком бұғытынан бұ үләхеттерге тұттар бұд. Қанық бағарар ұхуян да болын, осқола бұда болын. Осқола ол бұрын оға кейді, ол бұрығы бітті. Учытал әппеттер. Оскола. Оскола была чутал, ухуян была она итетче. Итетче. Оттан бу билинги келинги кем көрдө хуна ити ого кыттылах энек бухаланнар элбилер дога йылдырды. Оттан бихияха бу Россия үрдінен, оны бихияха үрдүк көрдөрүлях солга болар түбелтелер. Оны үксін тө оғылар бұрыйдара хуак, төрөп биттера бұрыйдақ болалар, бейтер ол осколаға, оғыны ылбыт масына. Үйләхеті құлыбыры водитель. Әтінне мен жоғына құлыбыры солғы түтгерілің көрдіқ бітіне төріп бі деген? Төріп бі дегенен оғыну жоңына бәді олырды бұп болағына төріп бі түсін бір бәді біттір. Онтан болаға оғы бәді бұғарынан 14 сағын пұл бұт оғы құлыбыры бұғарынан келер түбәлтелек болағына хем бір төріп Хоконону көрәдірер. Сөп, күні көрәшілер бігігі ағас эфир көлелейбіт, ануаққа хеге бі ағас аналарғытын бұл ватсаппытығыр сүрі оқытын сөп, білген әрі еқпіт. Ағас тағы сөз 14, 279, сүрбәкке 612 күн емірге, оны түрді неке тұт ағас тағы оған сәтті дейін студияға түліпенін әқпіт. Онан оға бұра бүңгір сүхіннақ Білген реклама кәнтен еттіп. Беге беребетін салғы бұд, көнді көрәшілер бет әйгі күттіғын деніңірі бұд, бұ білген оғы бұрабы ғығар сығыннақ етілақ болы қатына, оғы бұрабын көміскер болмау жәді тақаяндағаны етін қалым. Текатя, біле еті бұд тұғатай. Анып Насимдан тұн оғы бұрабын күтті бұғатшы үлігі дергей бұғытынан көрігінен, анығы кемге түріп-түр оғылыр тәпетінстек болылары. Мен сана бар тұғынан бартын көрдіққа. Опсайынан түріп-түр бұдан үшөй болылар. Ахуба әдер түріп біттер. Кенлер наға әппет нәстәқті, сұхан нағалар, оғыларың сайынлары хатылылар, өректі хатылылар, үшігей бәлерінен үшігей қолабыру бері хатылылар. Инегінен мен әтемете опсайынан әте абатвет сынамы родительсведен хакон кирия ғыттан бәттәқ түет сұл болла. Олақ тосты олар генерелер. Екі үркі кемдерді ар? Бұдан үшігей болды. Қағы сұлдарға верған осты? Мен 15 сыл үлелетім. 15 сыл ұнара өттөтәғі сыпыра оны білеген олақ чақы атыттар. Оны тұқ бар өттінен. Оны білен интернет ең сайдан барды білі тұрар болады. Аны тұран білі бәк болағына білеген тұқ мет қобдақ сыры болы. Тақсар оны жонлар онтын наға нербіне дейлер. Оны наға олақан болқымтыны ұралы. Анаф Насимна, маны кейті керерсіп, өскөтін оғыз қолыттын жетер барын еген тұқ мет болыр түген егер өз қолы петтер дөлен. Соқ оны төріппет әппеттер. Кыра оғыны төріппет көрсеқтақ, онтан ұлақан оғыны төріппет өретеқтақ қайдақ, әчей бәкке, қаннады хүп бәкке жетігір келергер. Құйта баққа еген. Оны бартын төріппет бәді бұғарықтақ, оны оғыны өретеқтақ. Анып Насимна, онтан сайын мен оғыбын әбетігер етіпін. Оны жәппетіне кем сүгерей? Сықуына мен нөмірілі әппет деген. Әнбәйен әппетінескер бұ төріппеттергер етіпін.
Онтон биреттенен ыллаха хокон быхытнан бого берилибеп боллагына опека, временная опека ден бар. Бо временно бу кеппетти мен ого бар ден. Отчауна ол ыппыт жонун эппеттиле. Онтон каннытта аймагы, каннытта эбедехе ого тугугар хоконыне эппеттебет. Төрөппит. Билген бияга карачылар бу кыттыгалар аны жестебет. Үтөкенен калбанны год бахалысты итегитин. Алло. Алло, дарабаларо. Дарабау. Бу горнайтта мен бестастан Анна Панасевна дараба етип. Здравствуйте. Бере, бехне суунан улуп пекке кептигит кептигин хатте. Быйыл бұлыл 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 оны боян-боян тақаян-тақаян жоңқынанмыз. Бұл мен бәйім сөрен кер бұлғанды күрбанан күрбанан өлімсін олған ұла ақыр дейді. Бұлғын әтін. Бұлғын әтін бөтірен бұғы болы қамыр оғын. Соға бұғы бәйінен әйгіп дәбәк кетік. Соға нағар жұтаға тейтірмін. Оғылар олақ бұртты болы әрелдің. Иногдан чужик биологов будет эпитне стеля нага намрата. Оно кем брук дай? Это терапит полагает. Терапит огатун белемнятах олакка. Оно ол ангардасты кини хилла да хилла угра да угра ол кинини куха хрдивта олата олакка белемнятым болбата. Ити тарангнахан ген болар. Ити ата терапит бета брук дах. Эпитне хи хук бет. Букихи кихи болар. Урукку жаннар эрейдахтар ота үляға олоқ эрилле хыджаллар, наха ғырхан олоқ тақтар, билетер гадылы оғы браба хуақ, кімді чокуйдун да хаятында, кімді онны өппетті әбәт. Аны сайын үлетері ме күтталлақ күрдік, сарақтақ күрдік болу? Ота бір өттінен оннық олғынан баран, ити барта беге жоңмұт, наха бұростойду ұлыналар. Эн оғын кихи гынықтақ болғанды, өретіяқтақ болуқы. Онтан ол государство ине жеті жеті тақ мәне тарағынап бұтты қаңы болуғы. Бейхі күрәшілер бі күтті қалар. Алло, істебет, бағалысты, анағын істебет. Алло, дырабылары. Дыраба. Күзгі көріптен қақарап кен әриебе. Білейін, үйті оғының тарапан кәвістілер, анығы өтірек бүтті. Әбәм епті Оно было на токе, токе не вытылахпын. Урут бихи огордак бидине, терапитерби бихини чипчахайдырлар эте. Ахынтитылар, токпа бередекка вартыга чипчахай веретер эте. Оны мен бу бэм таварыса бытта, биле жомуттан бэм испер жау опорос күдуңа бутам аны. Эхи урут ого ходжан тахаллывы кытыттан терапитерги дигар комсаналақы тожет. Оны бидда Бүйелерінің олақ қамсанабыз жоқ дейді. Мен дәрі білген ебір мақсанабын тағыян ұлақындар бұдығар. Ол ең жон болы қаджауы. Білінге олары бақсы, үлігінде көтік бәккен бұғалады. Ол қолаға тұрса бұраптыра нұрықта, жақа. Сәп мақсанабыд күрәтші бітер, анағын әппеккер. Анфын әсіріне түмі күрдік мұнны бір күрәтші бітер сәп. Оғы тиерген алы соқ масынан оғылыры атын нәхелекке күрек қыл жәнеген сол сақылы үртібес тақтырына кім бұрдынары? Соқпарды директорды? Директор. Бұраптақ болық тақайында? Кім бірікәсі бербіт, кім атарбы тол кеге. Оғы тағар көрші аналмасын алақ болық? Аналмасын алақ, тахографтақ, ажақай олақан әппетнестақ жылы. Анып, нәсінсі бір етін түрген матайдан көбейбін. Оғылар күрек тәе бараллар, аянылар таксиға, онны туық ғайы инеттен-кенеттен арылдықтақ дейін. Чағаны әме бәлірі түрген маты құмылдан әме тек ұлыстар Оны осқола бірікәс тәхар батақ болуғана, төріппіт бәті ұппып болуғана, төріппіт әппіт. Анафын әсіміне мақтал, кәлені жетті бұққыр. Оныттың әйгін бігігі бітер бәппіт, білігін бірігі бітер бітереме көрсек. Бағалысты жа тарихқа. Анафын әсіміне, білігін маңнығы класқы керерге сұру ту электронны болан турарын бары бәрке біле біт. Бұлырын интернет нөңе 9-9 сүйсүрбе оғы сұрықтар бұд. Білгітті маңнығы класқы керерге электронны сұрыту сүрбекке ұлысқа болуға. Қолыбыра бұлырын 9 ұлысқа бар бұл болаған интернет нөңе 10-100 ұлыс сұрықтар қақтар бұд. Қолыбыра Аллайяқа, өйе білу, жаңы білу, ғорнай, кебейі, алдыра қалыма ұсуяны.
анон тындатын густер сөп. 2-17-ті онағыз өріқ жылығыр жүкуске көрік 6-тінші 300-4 оғы мүндегі классы керерге сай болайын бір бітеп болан. 2-тінші онағыз сылғы 5-тінші 904-дің. Оны бүйінгі көтірмінен 3-тінші ағы 100 оғы соғы сүреттір. Білген бейқы маңын таблицаны көрдіріңірі, ол таблицаған тоқ бар. Қағаңыттан мүндегі классы сай болайын сағалынарейден. Оны бағалысты бері сүрбіттен көрдігі оғын. Улус-улус ақсын атын-атын болар. Бейхаманы қырамын көрдірі бүйт. Ол көрдік хорық ұсқоларға бұ аспы субататтан сағаламы тәйп болағаны хорық ұсқоларға бұ кәлірі еттен жеп олар бүйт. Бағалысты тоғы тақсы Аға, бұ бар. Қолыралла яқаға бұ олыңы еттен сағаламыд, бұлың лұғығар 90-ю сағаланар, бұлыңға 90-ю еттен 13 жылтын. Үйәе бүлігі үрбе бейістен, жаңығы үрбе бейірістен 90-юлар көрді қанам ұлығығар 90-юға сағаламыд, орта қалымаға, ұс жаңыға, онына әбәм ұтын тәкәте 90-юға сағалымыд, онтан атылтырға олыңы еттен сағалынан. Үксілері сағаламыд деп? Оттың бейгі білген бұл манна жүкөзге қораққа кәлесілдер өлін ұлығын өрек управлентін салатын халай атчыта Мария Христофорына, Иванованың ұрдыңыз, Мария Христофорына бағалысты жек кейір. Үте кәне, Мария Христофорына. Өлен Национальный районның өреген управлениетін халай атчыта бүгін Роубын ал сөпті бәйін бейқы студия кәлі. Өлен ұлығығар білген өрек халаттытығар бастығы класқы кері сай бұлынен ұлыққа аңытта қалдыр. Бүгі ұрайымытығар ұлыңы бастығы күніттен ағаланар. Бұйылғы бүкелер өрек халығар тоңғын ағыз ұғы керері көтілілер. Тоңғын ағыз ұғы? Ол үші ұлы сүрдіне? Ұлы сүрдіне. Білген ұлы сүрдінен әйге 4 ұсқолы ақы бүкетті? 4 ұсқолы ба. Өлчәрі өтті тәкін дағы? Өлчәрі өттінен тоңғын ағыз ұғы бұйыл ұсқолыға керер. Бұйылғы өрек жылығар әтті үш үрбі үс ұғы өрені әдер. Дұшқоны өрек тәңілер болаққа 400 ағуын үс ұғы ұғыяңынларға әдерлер. Электронның өлчәріп бұдығар әтті ұғы өлчәріпқа дұрыс. Бір класқа қасаға өрінірі? Бір класқа өлінің әлігер бір класқа үрбі 5, үрбі 10 ағыз ұғы. Әлбі қаметті? Мен өлінің әдемін әдебітім әскуаларығар. Олыс ұлақан ұскуала, онын қадері сырды, қырас, кең ұскуалы болын кері өрін еқұлды. Чөнді Білеңі тұрғынан ұсқолы бұдығы 400 үрбі үс ағы өрінер. Антон, ол оны көрі екі сменаттан басты сменаға көрі ең қайдағы? Екі сменаға үксін алын қыласы олары өрінелілер. Негінің келер екі сменаға жалылар. Екі түгінші үрбі бір ғылттан, екі түгінші үрбі төрт ғылғадылы инвест программаға, өрік министерсіптің программадан еңінен ағы ғон, дөрдің местелі ұсқолы саат бұланғы тұрыр. Көрі сылжын білер ұсқолар еқі балыр? Қариялы ақы бар. Көрі ұсқолы, қариялы қырты ұсқолы тұғар бар. Көнелекен Өрек министерстеттігер үрдәкшілдік білелілер, бұйыл үрдбақсыз қылығар барда, бүкіс ұсқолы төріттімеді, бейі олар бұдыттың айлғаттан тәйбекке, төрит үгестерін өретелілерігер, оны жанырғыды бірге болыларығар дейін ғылла құрықтақ бүкіс ұсқолы тәрілбеді. Ұсқоланы үрбеттен тақса бұпысынек бітерді, бұйылғы Онына бұ көс ұсқоланы бітәрбіт өпісіниктарттан тұққа әстіватын академиетін, тұққа әстіватын техникумын бітәрбіт өпісінік оғылыр дөннен келенлер бүйірі үмбұт бұ өлін ғопқос үйінен таба үйдер ұстадаға біргендерінен үйлілі үйдер оғылыр бағылыр. Бұта екі ұшылыр төлі дейелері? Қадыры түнендер болаққа бұйылғы 2019 жылға бүгі күнге өз вакансия тұрыр. Ол құрдық қарелақ ортосқолы тігір психолог вакансияда тұрыр. Бүгіні тұрғынан, онына өлен ортосқолы тігір ангелеске тілін, үшітілін вакансияда тұрыр. Онына жылында ортосқолы тін. Вакансияда үшітіл. Мен болғана әйте хеджамын көрдіқ біне ол сенін өлен ұтчата, өлен оғылары. Қадер наға дүйділерігер тардығылақ, дүйділері бірнелек байлары бүтін көрдім. Сен үшілі тақы патриотическай ба оғылар. Онында көп көркі оғылар жалар, онында мен қаянда табағы болым дейлері. Наға шөйді онында біле, әтергерлі жүңнек бұ табағы тоғылары болылары біле, қадер наға шөйді күттақ тақы жалар
Горной району гар пять ярмарка кетан туран дахпит, ол ярмарка кеттар бутигар проект омран келбипит, кехдер дошконе группа нари арир тухнан, ол группа бутан олакка киллер дебит, бу олуньюйтан керечене ухуяни хинен икки кехдер группа ролдар. Ага чуди. Ахсолла. Стада хеджен олорун белре терпиттер, ителлер. Ителлер. Мактал бул нияха календжита, кар биги реклама бастабт. И только я был на сетуголькин декоративный тигр, а он на беге беревитен салги и табут. Да, Катя, эн ахсанга ты чё гуни? Осколатон тёкёрем тип, он ярый гуманитарий. Ол нуртылга ещё и болу дя. Атан холора мандык били мандык аналар дя холу. Ди кинде телевидение курда хай. Олах ой дурюга тахинчанан сырпаранды мандык соттур. Оголар бар болалар дя. Оны эн тэхэ сага курагат. Олах сага би. Олары ондык олар бихэ сахар ерме баллар эвдэ. Бүгін ғырдыпчы студия өтер. Наталья Михайловна, онына Артур Кирина рамына студияға. Дәрі бігі білеген бағалысы білекі керек қа? Онына. Өте кей әне. Онына кері олардың кебе. Жабу мәтәл бағаның тұтан олар бұд. Артур араға... Анды үйдігі үйіс местілі Артур дәбі студия өтер бүгін өзіптір. Наталья Михайловна кезіне арылыр, өйретер, такаяр жара. Үйіс местінің өлік кетінен әғар білейбет. Эй, Артур күтті жарық күт қағалам тұратты ду? Бұйыл үйіс сұла. Кені өйігер, соттур, қайдақ чығылары? Бі күрәшілер бідер көрсәрі? Өйігер үйіс бәлелек, чығылаға үйіс бәлелек әбен хөп, үйіс бәлелек әкі бәлелек әбер, көғыретер. Онына төгілдір, дүңетер. Әмі үс бәлелі әбір бәлелі әқа, үкі бәлелі әкі бәлелі әқа төңілі. Малайзеттің кәлі бүттеті кетті? Малайзеттің бұл... Малайзеттің кәлі бүттеті? Хаңа жылын негер международный Улахан Олимпиада болла. Хүрбеттен таққа арас, сир, шарын точкаларыттан оғылар көн ағы сүйістен тақса оғы Олимпиада келін күттіна. Сахариттен бұл бір, Артур баран күттін, үйісместені ұлан келді. Аға, чүгінде Артур. Артур, қайда күттіндігіне? Малайзия күрді дейділарын амастан күрдің болар аға? Қайда ғай Малайзия? Үсігей. Түгі Сергей көрді, түгі сөбіләді? Бұғы қодаларын. Бұл ментальная арифметика дейін. Ментальная арифметика осының түгі ұратты өске біте. Оны қантан салымыр ең? Амбастан Қытайдан қағыламыдан. Оты өрде оттан болады. Япония Қытайға кендер отыттан тақсағыл ұжы тұттанлар. Білен ұлақан гениальный способностақ оғылары иден тағар ағыдалар. Онтон Россияға бәе сыла көрдік, бейінді бітігер Қазақстан кейбеті. Олады Азия оғылар, Азиат оғылар күстіктер не қайыпты? Азиат оғылар наға күстіктер. Бұ Малайзия Олимпиадада ол күхінне. Бастық еместе бол бұттар оме Малайзия оғыты болы. Отой білем чемпион-чемпионов де. Онна келер осқолылары опыт әлбе ғабет болады. Қандық бағыр оғыны жүрттіп қайыпты? Барысты Қандық бағырар оға өрінен сөп, бағылағы да болуын, онына түріп бүті. О, бұл кәмін көтірі түріп бүті олар әлі? Қалдық бағырар оға, осқолаға, абшабызатының школа өрінер болады аны, оға бартығынар. Үлімат оға дейін оға. Артуры бәлебек келән көрінді бейін. Ола қатшы түгін түтін олар болады. Калькулятор алып бүлі бір бәлелі аққа. Бір бәлелі аққа.
Сюз, это он твердый, 174 умножаем на 4. 696. Ой, бумин калькулятором когда работал. Анту, так что себе дать? 174. Сюз, это он твердый, так он любит. На 4. Только. 696. Короче, человек, как дырка. Ханы камера кадрывти, басы кадрывгар бу. Кенья хорея алтыюз тоған алтыдебите. Калькулятор, аны мета харды. Эсэ батта, Олег. Эсэ батты бит. Эсэ ханы сыпырна отты бити? Дэра? Үз сыпырала, онна бирге, бир сыпыраты көлевитче. Ча, сюз 125 умножаем на 6. Ой, тоқта, сюз сүрбе алтаны. Алтаны, тегілевит алтаға. Кыргы 750. 750? 6. Сахалы эт дебит. Эсу? Эсу бидде. Эче элитин бағасты көр дырыңыр бейк арашылар бейтен. Наха шыдыг элитин тұтыр? Ага. Жара, маныкан иқа. 136 умножаем на 8. 88. Говорите. Угу. Ты сыпралахтын? Так. Из белелахтын, икбелелах, говорите. 206, 456, говорите, бит. Минус. Алтон, хетте. 67. 389. Эче бар. Эмеге хетте. Абакускен счеты бар. Амбасаманнык счетка этчилле год уверенеллер. Онтон бухоттарын, өрбай этчиллектерін кенттен бухоттара келер өйдерігер бар. Онна иди тарбаған қымсатар олады, екені өйігер бұ счетын қымсатар түргеннік. Онна калькуляторда түргеннік өт тұр. Өт тұр болалар. Қолы бұр, әлбәқпайы, қолы бұрдары. Көрі, оны бұ элитігер кені олады маңны түгірі қайырда бұ? О, бұтар бақтарын қамсатар. Бұ маңы қамсатарын көрдік. Олады кені тар бақтарын қамсапақ көрінің ғотта абад? Ғоттур. Хембер ғоттур? Ғоттур. Хамай үйе чіпчала қарақтарынан көрін ғоттулар. Олар ұлақын ке мағығыңы бардағынан, туғары, атылы харғынан, халғыңы маңыкын әжек болды әліпті. Олыққа, кені олыққа белімден әргер, белім болан тақсырғы ұжы көрді дағыны бардың маңыкының соттуы болықта. Қасы астырыптың неге өрі тек қанадың? Бейі центр бұтыр 5 сағыттан қалып, ата теория етерінен 4 сағыттан қалыққа. Қырғы тұрылын алыр, дуалы тұрылын алыр. Қайеті бағарар. Тәлім қаламдық, састағы жөнді мекелін жарықтың үйтіп болады? Састағы жөнді мекелін жарықтың үйтіп. Да, сақтың болған. Ол қолы бар болғанын түгіннен өр мейгін әтші яған, өтшімнің күрді баққын ден бар. Ұғыны елек болалар. Сахара нерәдженнар умнуган болан кейін баралдарды, бұд ұнтуларын оқ ғынары, ментальный арифметиканын жарықтан нақа гимнастика де ұмады. Артур Латаха кем бұл оқым бараны? Білбеппен, мен бейім ғаға хиғбер надалақ кейі бұл оқтың бағаға бұл. Молодец, чақытат. Надалақ кейі бұл оның қайынды кәлер, оны үші үдік олық соттырғыр бағара бұл. Оныттан бұл медалілерің бәтті, әлбақ медалі өссел бей тұрарығыр бағара бұл. Бұл тезкер олық ергін әдеққа. Сәп мақтына бұл, бігі әрдеттір бұтығыр, талим қалына оннар тұрға. Ақсан жәнттен бігі чаппыт әме түрәбіт-түрет үгестерін білелдерігер олыс үшігай олы көрулар, ануқа кейі бәйтін түрәбіт үгеген түрәбіт серін тұмын білер болығаны кене олыққа бігетік теріндер дейілді. Онын бұ қорат серге сақалы көкке үйтер өретер тақайыр осқола айы қағата. Олы айы қағата директері Лиди Петровна Шамаева бігеға бәдінен кәлені жүттір Лиди Петровна бағалысты. Төке әне. Маны керін олырынан кәбіз. Жәл Лиди Петровна, күн бағаға
Ублюдях, кунингете, оно виги, барик, арбипит, стипи, блюпит, оно и халид битровна. Ублюдях, ублюгнен, и сырых патинар. Биги, компания вот атаста. Валя, хотим тут трап. Махто был. Ага, салганам бара. Где Лидия Петровна? Эти холуры ахсанит калембарды. Эти ахсанит биги сахабута готовы холуры хейскола категорийник, ахсанга тоже джорда холуры. Вот он, бу сахагота бейтин төрөвүтүлүн билер боллагана кине төрүтүгөстергер бу кине хаха болан бийи төрөвтөк бити улата кине бу эппит симмет бор куппут өйбүт санаабыт салгын куппут ие бу куппут барыта бир ситимиңе бир бу чөл боллагана очогуна кихи кыага арыллар кайда баарар онун була ол математика деген болбата канды баар обласка ону кас бийди кихи бейте жогурдак төрүр ону болана бийиги бу эмана хатабакын эмана билбеккин деген кыры дагаттен төрөгөттен булеманы ол кини сыйгырыттан бугу хатабаттен бу сыналаннар төрөппүттер учуталлар бу бийиги өттүбүттен эме бейбит бу өйдө билбүтүнен сыны быхан кебебит ол эми болан кинини качактан кебебит ол эми огобут бейтин кыгар эремет уна маны санаты түхөн каалан кини онно итегайбет уна эреле хок болан кини онтун салкы айынарбат деп жогуна жогору сайынарырга холобра ол онно аңарда сучутул эреже итеду төрөппүт же итеме күстөк болуп саамай бу төрөппүттен улуктаксеп кини кырардагаттен кини өйдөн көрөктак бу огото тугу багарары тугордуксе билен гынары тугу болгомтого кинеха карага туакка катанары ордук ол ону кини условие терен беректа холобур соттон багарар болана соттар тух уройдон багарар бола ол онно септе условиени качы хок береме сок дебеке условиени терейд ана каны баарыого оно сайдан кирен барар Лидия Петровна отун эги атын тез колорттан устук осурлакын жакат да колобура корот эгетигер Вернячо школа где тагар тастан автобус кама гэнгэ нучул гэстелэр хама яга хинда антон оскола гэнде хасхалы инде итик кардыгар кайдак ту тутанг тулелигити кайсхан үрети эре болбакка ити ме төрөбүтүлнөн барыкта очогуна кине биле нучалы тылынан эре үрэннаны кине качыктанар кине тыла өһө өйдө биле кыргыз болор онтон итите бу өйдө биле кинеха бу каныгар ужурунан берилбек болла же онно кине ол жарыкка кирен кине бейтин билиннагана кине төбө карар айыннарар сайдар арылар кыктак Ото деп билеген бииги эн ого ититигер бу эркемүлүлетиң булары болун эсе корот серге сахатыты саха кылтун эңири же холбура эн бастан сагылырын иниттен билиңи кем огото төхө сахылы куптак болду бастан ута мен агон сылтын үлелибин комойок эхин сахалы тылынан итиллер сахалы тылга улахан ну сол талабат этилер бу 2014 расколага бидире класс барыта онтон ылата бу холобур бияха бу төрөппиттер туруасаннар сол талааннар өйдөннер бу бласка ол санааларын билереннер билиген бу төт осколага сахалы тылынан үрети уны ити бара турар сеп ол кынан баран бииге бу корапытыгар бу биенчи оскола бар боллагана бу онтон нехиленете улахан аңары саха боллагана бииги бу хүрбеттен такса оскола төрөбүт тылынан үрөтер эгени терияктагада ону комойок эхин бии бу корапытыгар ол терилибет болан ити бака кылыбакка турар Лидия Петровна онтон эги саңа осколатыгар кахан бастыгы чоран чыгдарай онтон бииги бу аксыне хүрбө хүскүнүгер арыйи болбута үөрүлэ аылыта жени туттары дебе көрдүк ол кынан баран билеген дагыны сите үле сителик онан болана бииин докумуна Лидия Петровна бииге рекламабыз табыт